Tingkum kachibe 2022 gu suigut tei lu ze, Jisu Khrista ziegene nangnui haibena zu kellum mai lei. Hemai i nangnui zu ngonzi neibe zena, kelunbe, forgiveness kacheube gene i ngua ze nzi ne lei. Tingwang sam aige Bible ge Kolosime peruak 3 gu pedum 13 ge aige anui pie ngau lube, nangnui hangke hangke chu kelunbe pei lau. Jisu Khrista lei ze nangnui zu lun aibe gum ze nangnui hangke hangke chu lun lau kacheu lei. Tingwang sam ge anui pie guang ge ngau lei. Christian ringting ge mâ kat ’nzai hungbe, tewheli hung langbe, aize kelunbe aize kat lei. Hangke hangke chu hezamdibe, zai milung tewbe, milung siabe aize hangke hangke chu lun hung kakesangbe ziemmena dage bam de lei. Mina gekieme ne chize mak kai zu chî mak ze penui lung ge, penui lun makbe, zai penui lung tewbe, penui lung neube, aipau ramme ze, penui lung siabe ze, guang penui lung ge reunai ze, penui sui pela, kanthabe, karengabe lei ga, herui lam lei chîngchu lak bamme mina, Christianme mina misongga bam lei. Chine, hemai anui ’mpau ai rabe za, kelunbe mi hangsame nang chu tew hezam mai dibe bam mei, nang sui tew ’nsia dibe bam mei, nang lungwang chang makbe, nang reige mâ kesia tewbi ze, nang lumpumbe, nang lungsiabe bam mei. Lun tuâ nau, Khrista lei ze anui zu lun aibe gum ze kacheu gene, anui hemai aize ’mpau heruai gu lei. Lukabe, Luk leusi 6 gu 37 gene anui pie guang ge ngau lu de lei. Aige rangbe Jisu Khrista ne rangbe, miramme zu lun lau, dezai nang chu lei lun nai gu lei, kacheu lei. Aize Tingwang sam zai Tingwang gu hingde lei. Anui Jakobbe raha pie guangbe luage, Jakobbe aize pepeu Isaakbe zu duai tuâ lu ze, pechu chua lu ze, pe sa chîngbe peu Esau gu hingnam ze pa ne hega lu ze tat ti lei. Esaube pe lungpum kesang, pe lung mak kesangbe, pechu tew hezam kesangbe, pa hingnam kechîngbe peu gu hingnam ngau rabe ze, Jakobbe ne pepeu zu chua lu ze pe gu hingnam ze hega dibe ziegene, lokat kane pa pe kinapeu zu lei ze, pe hîbe daube mai dezaine pechu pe ringting lei lu ra ze pechu tewchat rabe kaningbe kechang lei bam de lei. Jakobbe lung herua dau lak ti ze pa pe pau kilam Laban tailamme phangme ze lung di de lei. Pe raha anui duine rang ai ta ra de lei. Jakobbe pa pe pau ki Laban ki ge lung lu ze, pa pe nâu pe na tew lu ze tingkum kai sine, pe peu pe pau meram heli guang dai ra ze heli guang daibe luage, keraibe lua pa hing kesang bam lei Esaube pe sa chîngpeu zu ze, pa pe tâ kesiabe tew lu tat tibe ziegene, pa hing kesang ze pe degum ze pechu hedau ra mei ze pe duangga ze bam de lei. Kane pa heli ze guang daibe luage, Esaube Hera ne pe lung tewbi ze, kenu ka pe kinapeu zu lei tewchat tau ra pe lungsui lei pung ze, pe lungpum kesang, pe lungsia kesang bam lei kane, pa pe kinapeu guang daibe luage, pa ne pat lu ze, pa hedau ra hangge zuapat de lei. Genesis gu 33 gu 4 ge anui kia guang ai de zene ngau lei. Esaube pe lung hegei bun lu ze, pe kinapeu zu kelunbe peibe, pa ne, ui, ame kedeume ne Jakobbe guangbe luage, pa ne pak zuame ze, pe kinapeu zu tui lu ze, pe kinapeu zu guang ze pe guang ge, pe pei kai lu ze, pechu kemam ze, penai ngua ze hapkansam de lei. Pa pe kinapeu zu lun naibe, zai pe kinapeu zu kemam ze, tui lu ze kemam maibe aize, nang chu I a kina lei ze luai dai de lei ze be gu kakemambe kau lei. I nang chu lun nai de lei be gu kakemambe kau lei. I a kinapeu Jakob gau, I nang chu hung lei ze kakemam kau lei. Zai I nang chu aize wangdibe ringting ge dagum ze wangdime I ngai ton de lei ze kemam mai kau de lei. Zai anai kakge desie siabe bam dai lak de lei. Ngoi de sei ze bam gu de lei, reconciliation, nguakibe tew de lei, be gu kakemambe kau de lei. Zai pechu, I nang chu hung lei, I nang chu nggia lei, na kinapeu lei ze luai kau de lei. Zai cheu mak ze, pechu kemam mai za, anai kina si lei nui ze, pechu lun nai ze, pechu nguakat tew daibe gu kau de lei. Anui ai Tingwang sam ne pie wangbe luage, Esaube zu dai zeu ge, peringting pelane pe gu hingnam hega tat tibe peu, pelungsia nzu ze bam leu lei ze, pa pe kinapeu zu lun nai dai de lei. I lun nai de lei ze, pa ne phak zua mi lu ze pe kinapeu zu tui lu ze, kemam mai ze, lun nai bi de lei. Chige ne penui dage nguibe desibe lungzeu ne tewbe nai da pat ti de lei. Aize anui Bible gene pie wang de ngau de lei. Pa kename, Joseph aize, pe sime bau ne pechu tewchat ra zu mpau, tewchat mak ke hangkatne zuatong ki lei bi ze, Egypt ram ge zuai bi ze, miramme bang tewtat ti kau de lei. Pe si singme ramme ne, pechu tew hezam gesang, pe suisia gesang, pechu nggiai lau ze, penui da kelumbe nggiai ra ki bi leu lei ze, pheu mak ze, sangram ge, pe zuato lu ze, a gum ze, pe chai di lau, ga di lau, anui kina ta de lei ze, lupat kai bibe ze, pechu tew hezam gesang, pe suisia kesangme tingchang de lei. Kane, pe ki pa hera ne nggia bei, pa hera zu hing, hera dage samsang ze lungme ziegene, hera ne pechu chakchu ze, Egypt kedei ge, Pharaoh kang, heguangpeu kang ge, Prime Minister, Egypt ge heguangpeu kang ga dilangbe peu tew ra hangge, rezie tei ra hangge pechu chakchu ze promotion pei bi de lei. Chinting ge pe kina sime, penui ram Kanan kedei ge hera kum kum dibe ziegene ketew kesak pheu ze, Egypt ram ge zuame de lei. Dadega, pe raha rang dui ze rang ai de lei. Joseph aize, pe thak sia gua dai ze, penui zu beu ze lak ze, gi ze, hemai â ne a kiname achu zuaime bau, a sime bau, achu tew hezam mai bau guang gu lei ze, guang penui zu tew hezam ze, penui zu mâ kesiabe ne mâ kesia pei rui mak lei kane. Pa, aige anui pie guangbe luage, Genesis 43 gu 30 ge anui pie guang dezai, pa pe kina sim zu ngau lu ze, pe lung sia ntew zu di, ngau nggia ntew zu di ze, pa penui dane phang bai lu ze, mâ miki ge guang lu ze, mbai ze hap lei kacheu lei. Pe zu nzut dai lu ne pa pat dai lu ze penui zu kampau lei. Kehung ka'nggiabe ne kelumbe lungsui ne pui ze, penui dai zeu ge pereige mâ kesia, zai pereige tew hezam maibe pelung a gum ze, peize, hezam maibe tâtew bam leu lei ze, Joseph pa pe kina sibe zu ngau lu ze, pa ze pelung ne nggia kesang di ze pa ne hap ze kambai de lei be runne pechu emotion nai ze kesut chi lak di ze. Anui aige Genesis 45 gu 1 gene 5 pie guang dezeine, pe raha dui ze rang ai kau de lei. Joseph na dega pa pe kinabe sime dage pelui lia de lei. I ze Joseph de lei nui, nangnui kinapeu, aize I Joseph de lei. Nangnui Egypt ram ge zuai dibe ze, nangnui ne mak lei, kane Hera ne achu nangnui suage langtoi de lei nui. Pe nangnui le ze chai mak ze ring lu ra ziegene, Hera kum kum ze bamme ting ge tew ze sak ze lung ze nangnui keringbe ngau lu ra ziegene, Hera ne pa keyibe nangnui hangge a gum ze achu langtoi kau de lei. Nangnui lungsia su lau, nangnui suisia su lau nui. Aia gun na lau, I nangnui zu mpau rei lei ze. Hap ze, hap ze, hap ze, pe mikdui ne pe runne pechu kesut chi lak ze, pe suisiat pe kin, pe sime zu ngau lu, pe suigut gu mikdui pat ze, pa hap ze penui zu lun nai de lei. Nangnui suisia su lau, nangnui lung hereu su lau. Mâ zu nangnui runne nangnui zu mau su, nangnui runne nangnui zu ngau ai lak su lau. Aize nangnui ne mak lei, Hera ne langtoi de lei ze, nzeitun ze pe kina sime zu pa lun nai bi ze, penui a gum ze ngua ze ketak tew ze, wang zu lau, tat ze anui peu zu ngua lu ze wangkeu zu lau. Ri mak ze kelua ze nangnui kiduîme pelane anai kiduîme zu ngua lu ze Egypt ge wang lau. Wang lu ze penui reige mâ kesia, a gum ze tewbe nuane ze, pereige pechu tew hezam mai dibe, pau ruibe, kum lube nuane ze, penui hangge pe kehungbe liai, kelunbe pei gai, pe sui keyibe lia gai ze, Penui zu zu nguakeu lu ze, Egypt kedei ge kedei yilangbe, Goshen kedei ge chige, peize pe kinabe si, pe pui pe peume zu lung ra hangge teleu bi ta lei. Anui Bible ge pie guangbe luage, a gum ze, Joseph lei ze, pa pelungsia ’nzu ze bam gene zu, kelunbe tei ze kina sime zu, lun ze kehung ka'nggiabe ne pui ze liaibe anui Bible gene pie guang ngau lu de lei. A gum ze, Tingwang anui zu kelunbe, anui lei ze tei ze lung ra hangge, Tingwang sam gai ze Jisu Khrista ne rang gai de lei. Mathaibe 6 gu 14 ge anui pie guang lu ngau lube. Nangnui miramme mau lun lau, nangnui miramme gu hemui lun lau nui. Dezaine Tingwang lei ze nangnui mau lun nai gu lei. Nangnui ne lun lak ti zai a Tingwang lei nangnui zu lun ra mak lei kacheu lei. Aize Hera gu hingde lei nui. Kelunbe forgiveness aize Christianme paî ni lei. Zai Christianme gu pau ni lei. Anui a kelunbe teibe gu tena lei. Zai mi reige, mi zu tew hezam maibe, mi sui tew ’nsiaibe, mi lum tew pum maibe, mi hangge, anui hangge kesia tewme zu, kesiabe ne mak ge kibe ne peiruibe. Christianme pau ni lei, kelunbe aize. Anui ruage mi hangsame, nangnui kina sime ne, nnui zu tew hezam mai dibe bam mei. Nangnui puipeume ne, nangnui zu tew hezam mai dibe bam mei. Zai nangnui name ne, nangnui zu tew hezam mai tew ngam mai dibe bam mei. Nangnui kanghia puipeume ne, nangnui kirei kikang ne nnui zu tew hezam mai dibe. Nangnui lung tew ’nsiai di ze, nangnui lungwang chang lakbe bam mei. Mai Jisu Khrista ziegene lun tuâ kam lau. Nang nang suibe bam gu, nang lungwang changbe bam gu, herui lam lei ze nang tuâ chu gu, nang Jisu Khrista sam ganzaibe ziegene, kelunbe nang teibe ziegene, Khrista lei ze nang chu lun ai gu, Hera lei ze nang chu lun ai gu, nang suibe peu, nang suibe pui chang lei nui, kelunbe peize anui lung ra de lei. Peize ’ngking aime leine reige Jisu Khrista ngau kanggiabe pe bam bam lau. Amen. Amen.